Saan lang? Ay, gusto mo kong? Ano yung po, ani? Kan Lord. Kan Lord, thank you po. May gamay kita na blessing. Thank you. Ato mang ginabahagi. Opo. Ingat po kamo. Opo. Ado? Aton, paratag. Salamat. Nagpaprap. Dalagan! Sad lang, sad. Ingat. Sa iya man. Sinanay mo nagkape. Oh, si nanay. O, dali, nay. Opa. Gusto ko ano, ingat ka mo. Boss, thank you. Bugas! Libre. Ali kan Lord. Isugo lang ako ni Lord. Thank you, ha? Okay. Hey. Ay. Bugas tayo, bugas. Libre. Ali kan Lord. Isugo lang. Bye, sige po. Ano to? Bugas. Wala, dua. Oh, dua. Ha? Oh, talo. Pero na lang eh. Ali, apik. Thank you. Pwede man, okay. Thank you. Ali na kan Lord, isugo lang ako. Thank you. Okay. Nay, aw nay. Bugas. Libre. Sadlang. Ado nay senior dua. Dua. Dua lang. Nagasawa. Opo. Opo. Oro adlaw man ini. Salamat. Opo. Ingat po kamo, opo. Taplawan nyo da. Alikan Lord. Okay. Tabo. Ayo. Skin. Go. Mara. Sige po. Tuloy na blessing. Opo. Halika mo po, Nay. Opo. Lakad ka, naglilakad. Wak! Mau! Bata ko sa ito ni Ronnie, Valladores. Kapag na ako natin lang. Opo. Kali kami. Ikaw lang. Set lang. Hali ko kan Lord, sugot lang ako. Okay, salamat po. Thank you. Set lang. Wala na. Wala na. Bawat. Wala na. Yata kang tatay. Lolo mo. Oh, sige ha. Yata kang tatay. Nakita ko si tatay. Sige po. Ano? May atag ako tay. Sakay na sa karita mo. Libre po. Ali po yung Lord. Tulo lang ako.